Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan anadin, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y kablaawan ni Ma'am Grace Agtina Sales dita California. Kastamot tan ti patpatgan na nga ina ani Ma'am Herminia Reyes Agtina. Kan dagiti kakabsat na ada Ma'am Annalisa Agtina kan Alwin Agtina dita Ilocos Norte. Shout out pa'y kada Mamay Ana Rose Palma, Black Lady Shadow, kan Jonalyn Balanggoy Mateo dito'y Hong Kong, from Zoraida Calomente Yanggod. Tamang and Zipagan family, iti Barangay Malamag East, Tumawini Isabela, from Bimbo Tamang. Mark Jansen Lumas Biares ti San Jose Norte, Manabo, Abra. Kastamot ti pamilya Bose, especially tinaganak ko ada Noel ken Maricel Bose iti Barangay Alinaya, Pidigan, Abra, from Mary Jo Bose iti Singapore. Shout out kada Jonelyn Papio iti Hong Kong. Kastamot ti Simon family from Levi, Dakiwag. Ni Mr. Marvin Sanchez iti Barangay Nalvo, Ilocos Sur. Kani ulitag ko Ampating Danyo from Christopher Dolyesin. Happy birthday kani ading ko Ray Mina inton September 1 from Jasmine Rivera iti Qatar. Happy 50th birthday kani manang ko Anilin Obra dita San Miguel Luna from Vilma Caday iti Cyprus.
Kadagiti pamangkin ko, isuda Roda, Pablo, Bonnie, Aldwin, kan Ananay family from Bing Soriano, iti Cyprus. Parents ko, ada Carmelito kan Ofelia Asuncion. Pamangkin ko ani Jovi, kan manong ko Christian Asuncion, iti Kabatuan, Isabela. Kastamot ni manang ko Lilia Asuncion Mendoza, iti UAE, kan Kuya Alvin Mendoza, from Jeremy Asuncion, iti Alcobar. Amin at agamadela especially ti Timbresa family, iti Palayan, from Ariel Timbresa. Makablaawan dagiti kakadwak dito'y magapit lalo Cagayan, isu da Joel Cudina, Ariel Vicente, Noel Daluson, Joel Andrada, Roger Balway, kan Brian Arligue, from Clifford Mark Cabero. Amin nakabaranggayak dito'y Bangag, Ilagan City, Isabela, from Catherine Baltasar. Friends ko dita Hong Kong, the Bravely Lane Ramos, Jenny Bakay, Flor Javier, Leo Dumo, Cantilumboy family dita Ribsuan, Nagilian, La Union, from Brian Ephraim Lumboy, iti Vancouver, Canada. Makablaawan pa ni kumparek a barangay captain dita Pinili, Abulog, Cagayan, kastamot kadagiti kagawad na, from Rodel Abelia. Makablaawan ni inang ko abaket ni Guillerma Daban wenno imang ni Benedict Bunao kan amin a relatives ko dita Poblacion West, Flora Apayao, from Lenlen Bunao, iti Tabuk, Saudi Arabia. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Nadine. Dear Manang Emmy, Nadine latakuman ti ipanagan nyo kanyak, no bilang mapagasatan a maidrama to'y pakasaritaak. Dispensaran dakmet ko man, no jakon inlanad ti address ko. Sa anak nga OFW manang, ngam idawdawat ko asapay lakuma, tamaikan matlaang iti gundaway a maidrama ti padas ko. Tamamati ak ngamin, apakaadawan daytoy iti nabalitukan nga adal, amang patibker iti panagtalag. Iti kang itingitan ti lockdown, anaduktalak dayto YouTube channel yo, kat isumatan ti pagdengdenggak. Adapadas ko ajak tupulos malipatan manang, nga isu ti kayat ko nga ibinglay. Daytoy matlaang ti gapuna, no apay ajakon inlanad ti address ko. Tapno agtalinaed nga anonymous ti kinataok. Kat maprotektarak mat dagiti tao, akaraman iti pakasaritaak. Nang runa-una yan, ti asawa. Sigurado ka din iti pangedeng mo na din. Ang mga numakmakla at kalaang anak ko. Anya ti kaya tiyo asawan, nanang? Adayo, tinagbaitan ti idadyo ka ni Adolfo. 23 mula ang anak. Ni Adolfo, 50-an. Kasla ulitag mon, wano kasla amampay kit din. Ta inauna aklakan kwa na iti sumagmamano atawan. Nanang, adapay gundaway mo nga agbabawi anak ko. Amang ano agsapsapol ka laang iti pamatag ti maysa nga ama, tanabayag kat nga roden nga awanday di tatang mo. Nanang, nasursuro kon nga inayat ni Adolfo. Pudno nga ado ti manglalais kanyak, kat ibagbagada at tinutupak laang, gaputa da mabalin na. Ngam mamati kayo manweno saan, ay ayatek ni Adolfo. Ay, no, kasta. Talaga adisidido kan a makikalay sa ken kuana. Natulagan ti kalay sa amin, nanang. Naggastusan di tao. Natinungan ti amin. Anya kumaga po ngagbabawi akpay laang. Kan kas itinakonakon, ay ayatakmat ni Adolfo. Iso a makikalay sa aken kuana.
Apay nga ta. Nasuro ka na talo atawan manipot nagkalaysata. Nga maging gaita. Di ka pa'y laagsikog. Jakmat amo, Adolfo. Amang ano saan pa'y anadanon, Ay, magagaran ako na madaan iti Junior, Diro. Una yan. Junior Adagos ti kayat mo? Una, tapno dadagos ti mang tawid iti kinataraki. Ala, ikararag tangarod nga agsikuga kon. Tapno addanton junior mo. Rumbong laeng, Adiro. Kat saan talaga kararag. Masapul abuyugan ta iti kinagagat. Addamanan kayat mo anya, Adolfo. Kay bagbagak laeng, Diro. Masapul abuyugan ta iti aramid ti panagkararag ta. Ang maaddaan ta kuman iti anak. Tagay saan kayo mo't amamati iti herbal nga inumain, tapno agsikog kakaanakan. Di kasayaatan numapan kayo agpa-check up. Ha? Uncle? Amangan mo't nugaputalakayin ni Adolfo, wiso adi na kamasikugan. Saan mo't siguro, Uncle? Kunada nga roden, no iti lalaki, awan parikot. Babae iti medyo marigatan at talaga nga agsikog, no maragpat ng titawan na at 30. Ngam awan pa'y mat 30, Uncle. Isu nga rodamapan kayo lang ang agpakita iti espesyalista. Tapno maamuan nyo noan niya ti parikot. Kanuan niya ti rumbong nga ramidan nyo tapno maadaan kayo matin iti anak. Uncle. Kasta ti kasayatan nga ramidan nyo, nadain. Saan ka tapugpugtuan nyo latan ti makagapaw? No apay asaan kayo ang maadaan iti anak. Magustuak mo't dayta asing-asing ni Uncle Sebastian, Diro. No kasta? Mayat ka nga agpakita ta iti espesyalista, Adolfo? Apay kit din asaan ngay. Kapintasan nga agpay so dayta. Tapno maamuan ta, no apay adi ka pa'y laagsikog. Ken no anya ti rumbeng nga aramiden ta. Ala nga rod, tamang kita ak no asino ti papananta nga espesyalista. Ay na, Diro. Di ka nagbanog ka nagtaktak nga agsapol. Ha? Anya ti kayat mo asawan? At nagayom ko nga espesyalista, iti kasta a propesyon. Isun ti papananta. Kasta ka di? Wen, Diro. Isungag sagana ka, takontak ag jagayem ko. Isun ti pagpa-check upan ta, tapno saan ta amarigatan nga agpa-schedule. No siyakla maysa, sa anak amadanagan iti jak payla panagsikog manang Emmy, taubingak paylaeng met. Ngem pampanunutek ti asawak, taadayuket nga rod tinagbaetan ti edad mi. Dagos kami nga rod ang nagturong iti klinika ti gayem ni Adolfo tapno agpataming. Awan apulos ti dadanagak manang, taamok anasalun atak. Iso nakla atak iti nagbalin a resulta ti panagpataming mi, iti espesyalista agayem ti asawak.
Ano na ito'y, Adolfo? Saan? Dero, pang naasim. Saan ka ngagsangit? Saan ka kumangagsangit? Kasano kumadya kagsangit nga ay? Uray asino, numamon na nga dagayam diferensya na. Agladingit ka nagsangit. Shh, Houston. Di ka nagsangit kunakwat. Di ka kumaagladingit. Kasano di arapaap mo? No di ka gayam maipayan iti anak. Tadamat gayam diferensya, Adolfo. Anya kalakit din aya, Dero. Awan anyaman na kanya, nga uray di nak maipaayan iti anak. Tinapatag kat na ornos ka naragsak talatang agdenden na kas agasawa. Dahito iti tandaan. Saan na pulos anak sayan ti panagayat ko kun ka, nga uray pa'y naamuan ta nga dagayam diferensya mo. Adolfo. Ay ayatan ka unay, Dero. Kat saanan nga agbaliw dayta. Uray anya pa'y ti mapaspasamak. Agtalinaed ti panagayat ko kan ka. Tandaanam akanayon dayta. No siyakla maysa, kasayaatan siguro no ag second opinion kayo na din. Nanang, mga no nagkamalilaang ti resulta ti panangtamingken ka ti espesyalista na pananyo. Isama pan kayo iti sabali nga espesyalista. Anak, awan mo't dakas na no bilang ag second opinion kayo saan ka day? Kasla jakon kayat, nanang. Ha, nay, apay mo't ngay. Kasano no isumat laang ti resulta na. Ha, di kad nasaksakit manan nga aklunat, nanang. Iso kasla jakon kayat ti ag second opinion. Nadin, anak. Saan la asyak ti masakitan, nanang? Nakarkaron ti asawak. Nang runa ta arapaap na talaga ti maaddaan iti anak. Kastagayam ti singasing ni nanang mo, Dero. Wan, Adolfo, ngam nagkadkadak. Mabuto nga kaminan. Tano agpadamat laang ti resulta ti panagpatamintay ti sabali nga espesyalista. Nakarkaron ana sakit nga aklonak. Saan la asyak? Sigurado apati sika. Taarapaap mo ti maaddaan iti junior. Dero. Iso asaanan ang masapol ti second opinion. Saan ka di, Adolfo? Sika ti makaammo, Dero. Oh, apay akas na tilangam. Nakaladladingit ka. Ne, saan? At dala pampanunute. Anya ti pampanunutom, Adolfo? Asaan tan amadaan iti anak? Asaanan ang matungpal ti arapaap mo? Amadaan iti junior amang tawid iti nagan mo? Kasta ka di ti pampanunutom? Agbabawi ka din anang asawa kanya, Adolfo? Ne, saan? Saan, Dero? Iti kaano man, saan naktungag babawi anang asawa kan ka? Gaputa ay ayaten ka unay-unay. Diyak to pulos agbabawi. Sigurado ka? Wen, ti pampanunutag kat ti ipapan ko iti Hong Kong. Ha? At ang amin napatag nga si kaswag ijay, mainaik iti negosyo. Diyak amuno kasano kabayagan as kan ngagtali na idak ijay. Katapno maliwliwa ka. Itugot kalaangan iti ipapan ko ijay Hong Kong, Dero.
kapintas gayam dito'y Hong Kong, Adolfo? Mamati ka maliwliwa ka dito'y diro. Kaya't kabayatan na makumiko makadagiti as-asikaswak dito'y maipapan iti negosyo. Kaya't kung agliwliwa ka, punasam ti amin nadudukot kan liday amarikriknam. Adolfo, Kaya't kung agbalin ka naragsak, kabayatan ti kaadam dito'y diro. Di kagdanag iti gastos, tasyak ti makaam mo. Ag-shopping ka. uray saanan ti shopping. Umdasan kanyak amaliliwaak ditoy. Ay saan Nood da kayat mo agatangan. Gatangam. Anyat serbe ti kwarta ngay no di mo matgastusan. Agyamanakan ka, Adolfo. Nakasaysayaat ka kanyak. Nga uray no... Aday ta ka manandiro. Kay bagbagak lang saan ka di. Punasam tiliday kan dudukot mo kabayatan ti kaadam ditoy. Nga magliday ka manan. Sana rumbang dayta. Basta ti kayat ko, agbalin ka anaragsak, kabayatan ti kaadam dito'y Hong Kong. Uray kaskasano man ng Emmy, nakaaliwak sayak iti panangikuyog kanyak ni Adolfo ijay Hong Kong. Ingka gumaak tinagliwliwa tapno malipatak tinasaem anaduktalak nga adagayam diferensyak katjak maipaayan iti anak ti asawak. Kadagiti damo nga aldaw ko ijay Hong Kong, medyo adda amak ko tadyak ammo ti turturungek. Ngam na ikagumaak tinagaliwaksay, idi nakapulapul ken na amamok ti sumagmamano a kakailyan nga agpapaay ijay kas OFW. Nang runa manang, idi na amamok ni Pons. Maysa nga Ilocano Bisaya a kasadara. Anya ngay na din. Naragsak ka kaditi pa nagpaspasyar ta? Wen Pons, agyaman na kiti panangkuykuyog mo kanyak Awan anyaman na din. Naragsakak mo tamang kuykuyog ken ka. Kasano nga rod? Agkita tamanan inton day off ko. Sige Amangan no agi mon ti asawam no ibagam ti may papan kanyak. Iso asan mon nga ibagbaga? Di kagdanag, talaga ajak ibagbagak ka ni Adolfo. Amang sa baliket di ti panunutan na. Kasayatan day ta. Tapno awan ti rumswa aparikot. Wen Pons, di kagdanag. Alang arodan. Mapanakon. Medyo adayupay dito iti dagus ko. Agkita tanto manan. Makabannog mo ti agmalam a seminar mi. Talaga akasta ngam Sam. Kasta talaga dagiti negosyante. No saan la napatag da ito'y. Nangibaunak lakuman iti sabala di maray. Agasam ngay tamabayagan tapay dito'y. Adolfo. Naimbaglakit din tayo manugot kasi murot kanyak dito'y diro. At dati kanayo namang punas iti bandog ko. Siyak terong ba nga agyaman iti panangikuyog mo kanyak dito'y Hong Kong. Tauray kaskasano, maliwliwaak. Dero. Agyaman na kiti anos mo kanyak, Adolfo. Awan ti rumbang a pagyamanam kanyak.
Araramidak ti amin, tapno agbalin ka naragsak. Tirigat na. Awan ti maaramidak. Tapno maitad ko kumamot ti ragsak at tartari gagayam. At dayta ka manen, Diro. Imbagak muten ka. Saan ka nga agpanunot iti komporme laditan? Tinapatag ka niya kat sika. Tiragsak mo. Tandaan na makanayon dayta. Nadine, pasensyaan naklakuman. Di na ko makagura. No di ako nalapdan ti bagik. Pons, Nailawan tan. Kasanon nagbunga ti pan nakailawan ta. awan ti romba nga pagdanagam, Pons. Saan to nga agbunga daytoy apan nakailawan ta? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda dagiti banag adjakon imbagakan ka. Nasaysaya at no agtali na ed apalimad. Matikawak na din. Anya ko matipalimad mo amasapol ang maamwak. Pons, umdasan ana ibagakken ka ti maipapan iti asawak. Saan mo ko manapilitan nga amon dagiti daddu maabanag maipapan kanyak? Nadine, Kat di kagdanag, saan ka kagura gapo iti pan nakailawan ta? Tasyak amis mo, adamot bidot ko. Intulok ko nga ada mapasamak ka data. Nadine. Panagkunak ket agayatak ken ka. Saan? Saan ang mabalin, Pons? Amo makasado ak. Ada asawak. Katap ng saanan ang masunutan pa'y daytoy apa nagbasol ta. Daytoy matan ti maudi apa nagkita ta. Apay nga takas to'y tiriknak. Nagalsam ti rusok ko. Saan akpat nga kurigor? Hangam apay nga ta. Diro, masaya ta nakariin kan. Apag iso, nakalut... Ne. Anyat mapaspasamak kan ka, Diro. Apay ngagduldulok ka. Diya ka mo, Adolfo. Ngam nagmaditiriknak. Nagalsam ti rusok ko. Anya. Ne. Talaga, makabakbakwarak. Amangan noan niya daytan, Diro. Tinasayaan. Agpa-check up ka langan. Kuyugan ka. Sige. Masapol nga ibakwar ko pa ito eh. Talaga, Jack, malapdag ti bakik. Makabakwarak ka talaga. Agpada kami anaklaat ka ni Adolfo, idinaamuan mi ti makagapuno apay akas jay tiriknak, iti daydi nga agsapa manang Emmy. Agdadagsenak. Idi kinuntar ko dagiti aldaw, kalpasan nga ada napasamak kada kami ka ni Pons.
Eksakto manang. Manipod mo't na amuan ni Adolfo nga asawak ti maipapan iti kasasaad ko, nadlaw kon akanayonan nga alusiisen. Saan a matagtagari, ken kanayon a maimay-mayeng. Tapno awan ti pakakonsensyaak, impudnok ti amin iti asawak manang. Nakasagan ak idin iti anyaman nga aramiden ni Adolfo, tatalagamet a nagbasulak kenkwana. Ngem ad-addapay anakla atak iti impudno na, asaan gayam asyak ti adda diferensya na, no diket iso. Kagiddan ti panagpakpakaasi ni Adolfo a pakawanek iti inaramid na, ti panangibagana nga aklulwenak iti pannakasikog kanyak ti lalaki a naamamok ijay Hong Kong. Basta ikarik kano kenkwana, apot den mi ti anyaman a komunikasyon mi kani Pons. Awan parikot ko iti kasta akid daw namanang, gaputa awan mo't planok amang kontak pay kani Pons. Nagsarita kami nga rod iti nalapat nga agasawa a mga barwanan kami manan. Awanen ti linnimed, kang ronaan iti amin, awanen ti linnoko. Kat aklonak manang, amas nagbalin a naururnos ti panagden nami adwa. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Nadine. Pagayam a Nadine, umunay ti amin, agyaman kami iti panangitalet mo iti padas mo diti programa tayo. Kasla iti pelikula laeng a mapaspasamak ti kasta akita ti pakasaritaan. Ngem sika tinang paneknek a mapaspasamak met gayam iti pudno a biag. Nalabit awagas ni gasat ti amin, tapno maamwam ti kinapudno. Ken tapno mapaneknekan nyo nga agasawa, no kasano ti kinapudno yu iti tunggal maysa, iti baet nga adayo ti agwat ti idadyo. Dawat ko ang mataginayon ti ragsakyo asang kapamilya. Ket ti Diyos ko ma ti kanayon amang tarabay kada kayo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyay. Dintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isudat ng paris kada